Aitäh! Tere hommikust kõigile! Ma tahan näha teie nägudes naeratust, sest ainult rõõmus meel on see, mis aitab meil unistada. Ja nagu te teate, unistustel on oht täituda. Meie tänase sessiooni pealkirjaks on pandud, sa ei saa, mida tahad, kuni sa ei tea, mida tahad. Ma arvan, et see on oluline mõte, mis suunab meid eesmärkide seadmise poole. Selleks, et eesmärke seada, on hea kuulata, millised eesmärgid on teistel. Meil on täna võimalik kuulata kolme toredat inimest. Kõigepealt Heli Mattiisen, meie oma Eesti visiooniseadja, räägib meile Eesti elukestva õppestrateegiast. Ja seejärel kolleegid kaugemalt, Bob Harrison ja Mark Durandot, kes räägivad siis nende visioonidest üle maailma. Ja ma usun, et nagu kantsler Janar Holm ütles, et meil on praegu ees väga olulised kuud, kus on võimalik Eesti arengut kujundada IT-valdkonnas, IT-hariduse valdkonnas. Kui me nüüd tahame, et päriselt midagi muutuks, siis ei piisa sellest, kui te täna unistate siin, vaid mul üleskutse, millele mõtelge nende samade ettekannete käigus. Millised on need mõtted, mis vajaks siit edasi saatmist ja elluviimist? Mida teie saate teha selleks, et need sõnumid jõuaksid näiteks Haridus- ja Teadusministeeriumi ning igasugustesse rakenduskavadesse ja reaalsetesse tegudesse? Seega unistage, aga mõelge ka, kuidas need unistusi ellu viia juba järgnevate kuude käigus. Esimene ettekanne aga siis, nagu öeldud, Heli Mattiisen, Eesti kõrghariduse ja kvaliteedi agentuuri, selline ilus nimi, juhataja ning Eesti elukestva õppestrateegia juhtkomitee liige. Palun! Tere hommikust ka minu poolt kõigile, väga ilus päikseline kevadhommik, loodetavasti meie Eesti tulevik ja ka Eesti IT-hariduse tulevik on sama päikseline ja rõõmus nagu see tänane hommik siin. Minu ülesanne tänase konverentsi kontekstis ei ole mitte rääkida tehnoloogiatest ja IT-haridusest, vaid informeerida, anda selline laiem taustapilt sellest, kuhu on jõudnud arutelud siis Eesti elukestva õppestrateegia ümber, mis on need põhisõnumid, millega selle strateegia autorid tahaksid teie ette ja teie mõtetesse jõuda. Ja ühinen tegelikult Margus Pedastega, kes tõlgendas tänase paneeli pealkirja, sa ei saa, mida tahad, kuni sa ei tea, mida tahad, just nõnda, et see on sihiseadmise mõte. Samas enne kui sihte seada, on kindlasti vaja teada, kes ma olen ja siis alles, kuhu ma tahan minna. Ehk siis see igasuguse sihiseadmise enne igasugust sihiseadmist peaks meil loomulikult olema arusaam sellest, kes me oleme. Nii et seda sama sihiseadmist võib vaadelda isiku, organisatsiooni, näiteks kooli, riigi ja ühiskonna tasandil. Nii et esmalt küsige, kes ma olen ja seejärel, mida ma tahan. Ehk siis tunne ise ennast, siis tead ka oma vajadusi. Tundub, et nüüd Eesti riigi tasandil on lõpuks esimest korda jõutud selle arusaamani, mida me elukestvas õppes või hariduse valdkonnas tervikuna teha tahame. Sest mida muud kui seda sõnumit peaks endas kandma Eesti elukestva õppestrateegia? Ja mis tuleb luua, millised tegevused tuleb teha, et need eesmärgid, milleni me jõuda tahame, realiseeruksid? 13. veebruar 2014
oli see ajalooline kuupäev, mida tasub meelde jätta. Nimelt sel kuupäeval Eesti Vabariigi valitsus siis kinnitas, võttis vastu, kiitis heaks Eesti elukestva õppestrateegia. Miks see on nii oluline kuupäev? Ta on oluline kuupäev suuresti seetõttu, et esimest korda jõuti Eestis riigitasandil sellise otsuseni. Et nüüd me justkui oleme kokku leppinud, mida me tahame, kuhu me liigume ja osaliselt ka juba seda, mida me peame tegema, et liikuda eesmärkide saavutamise suunas. Neid katseid on tehtud Eesti Vabariigis ennegi. Väike meenutus võib-olla, sest selline ajalooline tagasivaade on ettevaatamisele alati eelduseks ja aitab meile mõista ka seda, millised vead me võib-olla toona tegime ja milliseid vigu me nii nüüd kui ka edaspidi vältima peaksime. Eesti Vabariik ei ole teatavasti, teine vabariik ei ole teatavasti kuigi vana. Juba aastal 1997 siiski tehti esimene katse selline haridusstrateegia kokku panna. Väga laia kandepinda ta ei saavutanud ja kindlasti nii-öelda riigitasandil seda vastu ei võetud, samuti mitte valitsuse tasandil. Suurem ja tähtsam, olulisem see verstapost võib-olla haridusestrateegiate koostamisel Eestis oli 2002. aastal riigikogus arutlusel olnud õpi Eesti. Eesti haridusstrateegia õpi Eesti, mille koostamist tegelikult alustati juba 90. aastate keskel. Juba 90. aastate keskel, kui kujutate ette, et me tegelikult tajusime seda vajadust kokku leppida, mis suunas, kuhu ja milliseid vahendeid kasutades me jõuda tahame. Kindlasti enamik teist teavad, et ka see õpi Eesti ei saanud lõpuks heaks kiitu riigikogu poolt erinevatel põhjustel. Ma arvan, et see valdkond tahaks üldse lähiajal nagu põhjalikumat uurimist, aga lugesin ise veel enne tänast üritust üle 2002. aasta riigikogu stenogrammi. Ja sellise nii-öelda kriitilise analüütilise lugemise tulemusel ja natuke võib-olla omavoliliselt rõhuasetusi pannes võin öelda, et sellel mitte vastuvõtmisel oli kaks peamist põhjust. Ma arvan, et üks põhjus oli see, et me ei olnud veel valmis lihtsalt kokku leppima. Või et ka Eesti riik ei olnud veel nii palju valmis igapäeva poliitilised probleemid, omavahelised kemplemised ei lasknud tegelikult toonastel ka koalitsioonipartneritel ühiselt selle strateegia taha asuda. No üks argument, millega püüdi siis seda strateegiat kummutada, oli see, et reaalselt on peaks olema strateegia teostatav vaid juhul, kui Reformierakond loobub 20% tulumaksu alandamisest. See on selline poliitiline diskussioon, mis tegelikult ei puudutanud absoluutselt põhimõtteid ega haridusstrateegia nii-öelda lähtealuseid. Kõik esinejad tunnistasid, et põhimõtted, mida strateegia esindab, on tegelikult väga õiged ja enamik nii riigikogu liikmetest kui ka avalikusest tegelikult seda neid põhimõtteid toetas. Nii et poliitilised kemplused oli üks põhjus ja teine põhjus jällegi natuke omavoliliselt võimendades seda on see, et see strateegia oli liiga pikk. Selle strateegia sisse oli tegelikult tõesti mahutatud kogu haridus- ja kasvatusteaduslik teadmine, mis 2002. aastal Eesti Vabariigis olemas oli.
selle loomisesse oli kaasatud väga erinevaid partnereid, autoreid oli sellel strateegial palju, mis iseenesest ei ole loomulikult halb, vaid pigem hea. Kuid jäeti tegemata võib-olla üks samm edasi. Et nüüd on meil see lai teadmiste põhi olemas, liigume sammu edasi ja paneme kokku kuskil nii nagu Peter Kreitzberg 2002. aastal. Riigikogus ütles, et selleks, et me jõuaksime konsensusele, kuhu liikuda, on meil vaja kuskil 2-3 leheküljel põhimõtteid, milles me suudame kokku leppida, sest detailides ei suuda me kunagi kokku leppida. Ja detailides ei peagi alati kokku leppima, sest nii pea kui me detaili kokku leppime, aeg, keskkond meie ümber muutub ja me peame selle kokkuleppe ümber vaatama. Ehk siis oluline on kokku leppida põhimõtetes. Ja kadunud Peter Kreitzbergi tasub siin siteerida, nimelt ta ütles, nii nagu tollane stsenogramm on jäädvustanud, et haridusstrateegia rakendub ellu vaid juhul, kui on jõutud põhimõtetes konsensusele. Konsensusele ei ole võimalik jõuda 100 leheküljel või ka 32 leheküljel. Tähtis on tuua välja kõige olulisemad asjad, mis on meie kõigi jaoks tähtsad. No nüüdne strateegia ei ole ei 100 leheküljel ega ka 32. Ei ole ka 2-3. See põhitekst on tegelikult suudetud siiski kokku viia suurusjärgus 20. Ja kui seda veel kontsentreeritumalt lugeda, siis ikkagi 11 leheküljel on strateegia põhisõnumid koos juba soovitustega, kuidas neid eesmärke realiseerida, kirja panna suudetud. Ja ma arvan, et see on ka üks põhjus. Mitte ilmtingimata see lühidus, vaid ühelt poolt kontsentreeritus ja see, et tõepoolest on tegemist valikute strateegiaga. Selles strateegias on püüdutud välja tuua tõepoolest kõige olulisemad teemad, millega on vaja Eesti hariduses esmajoones tegelda, et edasi minna või kui soovite, et see sama hariduspööre või pööre hariduses ellu viia. Strateegiat ennast koostati praktiliselt ühe aasta jooksul, võib nii öelda, ametlikult pandi juhtrühm kokku 2013. aasta alguses ja 2013. aasta lõpus oli ta juba partnerite poolt kooskõlastatud, läbi räägitud, kuid kindlasti need samad astmed, mis eelnesid strateegiale, elukestva õppestrateegiale, lisaks õpi Eesti 2009-2011. Aastal väga laia arutelu all olnud 5 väljakutset, mis peaaegu oleks ka saanud Eesti hariduse 5 väljakutset, mis ka peaaegu oleks saanud Eesti haridusstrateegiaks. Kõik see nii-öelda oskusteave ja arusaam ja kõik need arutelud olid Eesti ühiskonnas toimunud. Nii et tahtmata sugugi vähendada ei juhtrühma ega kindlasti ka mitte ise enda panust elukestva õppestrateegia sündi, võib siiski öelda, et Eesti elukestva õppestrateegia nii-öelda vormistamine strateegiaks toimus 2014. aastal. Ja võib-olla olulisem veel, kui see tekst ise ongi olnud need arutelud, mis eelnesid. Ja ma väga loodan, et need arutelud jätkuvad, sest kindlasti ei ole see strateegia miski, mis on kivisse raiutud ja mida ei peaks üle vaatama. Mis teda veel eristab teistest strateegiatest? On see, et lisaks sellele, et ta valib välja probleemid, valdkonnad, toob ta teinekord välja ka väga konkreetsed tegevused, mida reeglina üks strateegia endas ei sisalda. Ja see oli ka strateegiatöörühma liikmete põhimõtteline seisukoht. Me püüdsime nii-öelda mitte suruda ennast traditsioonilise klassikalise strateegia koostamise raamidesse, vaid tõesti
jäädvustada paberile juba sel hetkel see parem teadmine, mis olemas oli, ehk siis kirja panna see ka juba tegevusena, mis kindlasti tuleb ära teha. Nii et see strateegia on saanud just mitmest suunast kriitikat seetõttu, et ta on kohati liiga detailne. Ja teine kriitika, mis on tulnud, on see, et ta on liiga tiheda tekstiga, ehk siis liiga kontsentreeritud ja tema põhjal rakenduskava koostamine on Haridus- ja Teadusministeeriumile praegu päris kaelamurdev ülesanne. Jana Holm läks ära, nii et ma arvan, et ta tunnistaks ka seda, oleks nõus selle väitega. Järgnevalt siis püüaksingi teiega jagada strateegia põhisõnumeid. Valisin oma ettekande teemaks juba ühe põhisõnumi ja parafraseerin sellega veidi üht tuntud prantsuse mõtlejat, matemaatikut, loodusteadlast, filosoofi René Descartes, kes ütles oma kuulsas teoses arutlusmeetodist, ma tahan kogu aeg diskursus öelda, arutlusmeetodist kuldsed sõnad, et cogito ergo sum, mis on kindlasti üks levinumaid ladinakeelseid sõnaseadeid, mis väidab seda, et ma mõtlen järelikult elan. Parafraseerin selles mõttes, et loomulikult ei öelnud René Descartes 1637. aastal seda, et ma õpin järelikult elan. Kuid tasub natukene meenutada võib-olla seda konteksti, millest lähtuvalt René Descartes üldse pidas vajalikuks sellise lendu läinud lause 1637. aastal oma teosesse sisse kirjutada. Nimelt toona leidis prantsuse mõtleja, et kahtlus selle üle, kas inimene eksisteerib või mitte, sest see kahtlus eksisteeris, osutub täiesti mõttetuks see läbi, et kui inimene juba kahtleb ise enda eksistentsis, siis järelikult ta mõtleb ja kui ta mõtleb, siis järelikult ta eksisteerib. Kui ma kahtlen, järelikult mõtlen, järelikult peab olema keegi, kes seda teeb ja järelikult ma eksisteerin. Ja kahtlemine ise endas aitab mul ise enda olemasolu teadvustada. Ja kui mind ei oleks olemas, siis ma ei saaks mõelda. Mina ei kahelnud René Descartesi sententsi parafraseerides kuigi kaua, sest kui on ülesanne anda edasi Eesti elukestva õppestrateegia põhisõnumid, siis täiesti selgelt on kõige olulisem põhisõnum studeo ergo sum, ehk siis õpin, järelikult eksisteerin. Või siis jällegi seda omakorda parafraseerides õpin selleks, et elada. Ja René Descartesiga veel lõpuks lõpetades tahaks siin kohal viidata üksiti sellele, et kui me räägime konstruktivistlikust õpikäsitlusest, tänapäeval juba sotsiaalkonstruktivistlikust õpikäsitlusest, siis üks esimesi, kes sellise konstruktivistliku õpikäsitluse idee paperile pani, oli ma arvan René Descartes selles samas oma teoses, kus ta ütles, et juhtida oma mõtteid kindla korra järgi, alates tunnetamiseks kõige lihtsamaist ja kergemaist esemeist ning tõustes vähehaaval otse kui astmeid mööda, kõige keerukamate esemete tunnetamiseni, eeldades korda isegi niisuguste seas, kus puudub loomulik üksteisele järgnevus.
Nii et ma arvan, et on põhjendatud tema mõtte parafraseerimine Eesti elukestva õppestrateegia ja meie enda tänapäevase õpikäsituse raames. Ja usun, et ta hauas praegu seetõttu ringi ei pööra. Kui aga klassikute parafraseerimiseks juba läks, siis naljaga pooleks parafraseeriks veel ühte. Siin on nüüd küll pilt Ovidiusest umbes aastal null. See sentents võib olla kuulus ka tegelikult või see väide kuulus võib-olla ka Ciceroles, siin ei ole ajaloolastel ühest seisukohta, kuid tema väitis omal ajal tum spiro spero, nagu me väga hästi teame, ja tum spiro spero, kuni hingan, loodan. No paneme sinna otsa, kuni hingan, õpin. Teeb sama välja, nii et need kaks mõtlejat oma vahel võiksid meie tänase kontekstiga kenasti haakuda. Ja samal ajal võib see tum spiro studio võib-olla kõlada natukene liiga morbiidselt, võib-olla liiga hambad risti õppimisena. Seda me võib-olla ei taha, väikese liiga suure eneseületamise, nii vaimse kui füüsilise pingutusena. Kuid eks meiegi Eestis kasutame väga sageli väljendit, inimene õpib hällist hauani. Ja veidi morbiidselt kõlab ka see. Aga Eesti elukestva õppestrateegia visioonis on selgelt kolme lausega, või mitte kolme lausega, vaid kolme sõnaga kirjas tegelikult peamine visioon. Et õppimine peab saama Eestis eluviisiks. Õppimine on eluviis ja see peab kindlasti olema saavutatud, ma arvan, ka enne, kui toimub digipööre hariduses. Sest kui me ei taju õppimist eluviisina igapäevase loomuliku olekuna, siis ei ole võimalik meil edusamme saavutada üheski valdkonnas. Et Eesti elukestva õppestrateegia visiooni põhisõnum praegu, millega ma piirduksin, õppimine on eluviis. Üldeesmärk on luua kõigile Eesti inimestele, nende vajadustele ja võimetele vastavad õpivõimalused. Ehk siis inimeste vajadustele ja võimetele vastavad ning teha seda kogu elukaare jooksul, ehk siis hällist hauani. Ja need võimalused peavad olemas olema selleks, et inimene saaks end väärikalt ühiskonnas töö- ja pereelus teostada. Teine oluline sõnum, mis üldeesmärgist kindlasti ka välja tuleb. Iga inimene on Eestis tähtis. Ma ei räägi siin enam tehnoloogiast ega digipöördest. Räägime sellest, et elukestva õppestrateegia näeb õppijana igaüht meist. Ja mitte ilmtingimata igaüht meist siin saalis ainult, vaid igaüht meist Eestis. Ja neid, kelle vajadusi on vaja Eesti hariduses arvestada, on nende erivajadused siia slaidile kindlasti ära ei mahu. Meil on hariduslikud erivajadused koolis, meil on õpetajatel erivajadused digioskuste osas, meil on puuetega inimesed, meil on regionaalsed erivajadused, noored emad vajavad erikohtlemist, erivõimalusi. Meil on uus sisserändajad ja juba pikemaajaliselt Eestis elavad ja eestikeelt mitte oskavad inimesed. Need on kõik elukestva õppestrateegia sihtrühmad. Nii et üks eksiarvamus, mis kipub ikkagi väga levima vaatamata sellele, et juhtkomissioni ja ka haridusministeeriumi enda esindajad käivad missionäridena mööda seminare ja konverentse ja seda väidet kummutavad, on see, et elukestva õppestrateegia ei ole üldhariduskooli strateegia. Ta on üksiti muuhulgas üldhariduskooli strateegia.
Ja kui me räägime sellest, et ma võiksin asendada siin inimese sõnaga õppija, sest tegelikult elukestva strateegia kontekstis oleks õige lahendus. Aga paraku on meie hoiakud sellised, et nii pea, kui me loeme sõna õppija, siis me kipume siiski mõtlema õppijale üldhariduskoolis kitsamalt. See on lihtsalt niimoodi. Ja seetõttu on väga oluline rõhutada, et õppija elukestva strateegia kontekstis oleme me kõik. On tõesti õppijad üldhariduskoolis, aga on täpselt samamoodi õppejõud ülikoolides, on ettevõtjad oma organisatsioonides ja nende töötajad. Nii et iga inimene on tähtis ja iga inimese erivajadusi Eestis peab arvestama. Teine sõnum, mis on kõige enam diskussiooni siiani tekitanud, on üleskutse õpikäsitust muuta või seda on ka nimetatud uueks õpikäsituseks. Sest see, mida siin reeglina vaidlustatakse, ei ole mitte see, et milline on õpikäsitus, vaid et kas see ikka on uus õpikäsitus. Ehk siis küsimus, kas me peame midagi muutma võrreldes sellega, mida me siiani oleme teinud. Sellele küsimusele oleks vastus jah. Kui aga küsida natuke teistmoodi ja küsida nõnda, et kas me peame tegema midagi sellist, mille kohta me varem ei teadnud, et me peame seda tegema, siis oleks vastus ei. Sest tegelikult uus või muutunud õpikäsitus on see, mis meil on kirjas juba ligi 20 aastat. Arvatavasti nendest esimestest suurematest katsetustest õpi Eestist on kirjas riiklikes õppekavades, on kirjas erinevates valdkondlikes strateegiates, on kirjas ka riiklikes dokumentides. Ehk siis me nimetame seda kõige laiemas laastus muidugi sotsiaalkonstruktivistlikuks õpikäsitluseks, aga siin on palju teisi aspekte, mida selle muutunud õpikäsituse puhul silmas pidada. Ma ei hakkaks sellel kirjeldusel siin peatuma, sest et see võtaks põhiaja, ma arvan, tänasest konverentsist ja eeldaks pigem diskussiooni. Aga elukestva õppestrateegia sõnum sellega seoses on tegelikult väga lihtne. Et teeme ära selle, milles me oleme juba ammu olnud veendunud, et seda on vaja teha. Õppimine on õppija keskne. Muutumas on õpetaja ja õpilase rollid õppeprotsessis ja nii edasi. Teeme selle ära. Ma jõuan muutunud õpikäsituse juurde veel ettekande lõpus korraks tagasi. Järgmine sõnum, võtmepädevused. Võtmepädevused on olulised. See on selline strateegia kandev sõnum läbi erinevate eesmärgi seadete. Muutuvas maailmas üha enam on oluline see, mitte niivõrd ja mitte ainult erialased oskused, vaid see, kuidas me suudame muutustega toime tulla, kuivõrd me oleme ise õppijad, kui loovad, kui ettevõtlikud me oleme, kas me suudame kriitiliselt mõelda ja analüüsida. Probleemilahendusoskus on see, mis on Eestis, nagu ka Janar Holm oma avasõnas ütles, tegelikult kehvemini kui ta võiks olla ja probleemi lahendusoskus veel infotehnoloogia rikas keskkonnas. Seda näitab nii PIAC-i täiskasvanud õppija uuringute tulemused kui ka PISA. Meeskonnatöö oskus ja loomulikult digipädevused. Et need on võtmepädevused, mida strateegia eriliselt välja toob. Kindlasti enamik teist on kursis nende
nii-öelda võtmepädevuste loeteluga, mis on üldtunnustatud Euroopa tasandil ka kokku lepitud, et need on need, millest me räägime. Strateegia toob siin välja tegelikult selle need võtmepädevused, mis peaksid lähiaastatel olema Eestis erilise tähelepanu all ja mitte ainult üldhariduskoolis. Ma arvan, et korraks jälle on aeg või on põhjust meenutada seda, et see ei puuduta üldhariduskooli ainult. See ei puuduta õpetajaid ainult. See puudutab kõiki meid. See puudutab töötuid. See puudutab lapsevanemaid kodus. See puudutab ettevõtjaid, kes on ammu kooli selja taha jätnud ja nii edasi. Kõigi nende üldpädevuste arendamisega peaks siis elukestva õppestrateegia kontekstis tegelema. Digipööre on üks elukestva õppestrateegia põhisõnumeid. Sellele on pühendatud sisuliselt 3 konverentsipäeva ja mina ei pea ennast kindlasti piisavalt kompetentseks, et siin tarkust teile jagada. Omalt poolt tahan aga öelda kindlasti seda, et edasi öelda elukestva õppestrateegia juhtkomisjoni öelda põhisõnumi, et digivõimaluste kasutamine elukestvas õppes peab olema tõhus. Ehk siis tõhus. Kasutada siis, kui see on mõistlik ja vajalik, siis kui see toetab õppeprotsessi, siis kui see aitab õppijal saavutada õpiväljundid paremini kui teisiti, kui muidu. Ei saa salata, et suhtumine nii-öelda digividinate kasutamisse, kui nüüd aus olla, on ikkagi generatsiooniti üsna erinev. Ja meie töörühmas oli samuti päris mitu inimest, kes digipöörde punkti puhul natukene õlgu kehitas. Et no kas on ikka vaja? Et miks ei või ikkagi õppejõud oma loenguid edasi pidada nõndada, kui ta on siiani pidanud? Või miks peab matemaatika õpetaja ilmtingimata kasutama e-õppevõimalusi, kui tahvel ja kriit on olemas? Ma natukene liialdan. Ja loomulikult tõid nad siis elulisi näiteid selle kohta, kuidas ühe e-oskuse omandamine võttis nende elust aega kordades rohkem, kui reaalselt oleks vaja olnud selle sõnumi edastamiseks, mida neil edastada oli vaja. Et eks ta nõnda ole, tundub, et kuldne kesktee on nii nagu alati seal kusagil vahepeal ja seetõttu ka leppis töörühm kokku, et kasutame kindlasti sõna tõhus ja eesmärgipärane igasuguste digilahenduste kasutamisel. Nii et digilahendus ei ole mitte eesmärk oma ette, vaid ta on abivahend. Samas jälle tahaks väga toetada seda mõtet, et digipööre sisuliselt siiski tähendab muutust mõtlemises, muutust arusaama sellest, millised võimalused oma sõnumi edastamiseks tänapäeva maailmas on ja õpiväljundite saavutamiseks. Asjalik tööturu info ja nõustamine on oluline sõnum strateegias ja selle eesmärk ei ole mitte lihtsalt asjalik tööturu info ja nõustamine kui protsess, vaid see, et Eesti haridus kõige erinevates vormides vastaks enam töö maailma vajadustele. Siin on terve hulk meetmeid planeeritud, mis peaksid siis Eesti elukestva õppe valdkonda selles suunas edasi aitama. Kuni koordinatsiooni koguni välja. Peab ütlema, et iga üks nendest nii-öelda meetme märksõnadest, mis siin praegu ekraanil on, toob kaasa eraldi programmi. Karjääriteenused ja õppinõustamine on eraldi programmina ministeeriumil kavandamisel. Koordinatsioonikogu moodustamine, aga elab juba oma elu läbi kutse seaduse
muutmise. Nii et sisuliselt on rakendamisega juba alustatud. Ilma rahata ei saa, nagu ka eelmisest slaidist oli näha, programm on vajalik, eriti kui me tahame teha pööret. Ja selles mõttes strateegia valvimine just ajal, mil Eestil on ilmselt viimast korda võimalik saada olulist finantstoetust Euroopa vahenditest, oli kõige õigem ja kõige viimasem hetk, et me veel jõudsime. Natuke paralleelselt toimusid küll need protsessid, paralleelselt valmistati ette programme ja paralleelselt strateegiat, aga suures osas siiski on see rahaline kate nendel eesmärkidel olemas. Aga see ei tähenda ainult neid pöördeid, mida meil on vaja teha, kas siis digi teemal või ka karjääriteenuste süsteemi väljaarendamisel. Eestis peab olema rahastamine läbipaistev, sihipärane ja tõhus. Õpetaja ja koolijuhi töötasu peab vastavuses olema nendele esitatavate nõuete ja tulemuslikkusega. Ja inimestele väga erinevatele, kõigile neile, kes olid loetletud eelpool, ehk siis kõik meie inimesed vastavalt nende vajadustele peab olema loodud ligipääs. Sageli küsitakse ja ma ennetan siis ka teie küsimust, et need on ju toredad sõnad siin ja sõnumitena ilmselt aksepteeritavad, et seda me peame oluliseks ja seda tuleks tõepoolest teha. Et ma toon lihtsalt ühe välja lõike nendest meetmetest, nendest aspektidest, mis peaksid näiteks toetama uue õpikäsituse rakendumist või siis nimetame õpikäsituse rakendumist Eesti elukestvas õppes tervikuna, aga konkreetsemalt siis juba Eesti koolis. Et üks, millest tegelikult peaks alustama, ma arvan ka digipöörde puhul, ei ole mitte see, et hakkame vaatama, milliseid tehnoloogilisi vahendeid me saame kasutama hakata. Et tegelikult tuleb teha üks samm enne seda. Ja seda tuleb teha mitte ainult üldhariduskoolis, kutseõppeasutuses, vaid ka kõrgkoolis, ülikoolis. Ehk siis vaadata üle ikkagi see, mida me õpetame ja millises mahus me õpetame. Kas see, mida me õpetame, kas see on vajalik selleks, et meie eesmärke saavutada. Ja hinnata ka seda, et kas see maht, sellele sisule pühendatud maht on adekvaatne. Et seejärel on võimalik juba hakata tegelema sellega, kas on õiged meetodid ja milliseid tehnoloogilisi vahendid oleks võimalik kasutada. Tundub, et muidu me läheme, teeme mõtetud tööd. Õpetaja panust ja õpetaja palka tuleb viia vastavusse. See on teema, mis on ühiskonnas juba pikalt olnud kõne all ja strateegia ütleb seal välja konkreetse sõnumi, et Eesti õpetaja palk peab olema 20% kõrgem kõrgharidusega töötaja keskmisest palgast. Siis see on eesmärk, mis on esimest korda mustvalgel paperile pandud, kas selleks vahendeid leiab riik, on järgmine küsimus. Õpetaja motivatsiooni peab tõstma, õpetaja motivatsioon on oluline koolis. Seda on võimalik toetada läbi kujundava hindamise ja mitte ainult õpetaja kujundava hindamise, vaid ka kooli hindamise muutmise, ehk siis koolide pingeread mitte riigieksami tulemuste põhjal, vaid teisi kvalitatiivseid kriteeriume rakendades. Koolijuhi professionaalsus on hüüumärgiga ja seetõttu ka siin eraldi välja toodud. Koolijuhil on kõikide nende eesmärkide rakendamisel võtme roll, kui koolijuht suudab koos meeskonnaga kujundada õpikäsitust toetava keskkonna, siis on Eesti haridusel lootust.
Kogukond ja koolipidaja on need, mida ei ole ka strateegias ära unustatud, ehk siis koolipidaja roll õpikäsitluse rakendamisel ja kogukonna toetus see juures. Ehk siis kuni selleni välja, et lapsevanemaid on vaja informeerida sellest, mida see muutunud õpikäsitus endas sisaldab, mida on tal oodata koolilt. Siiani kõik lapsevanemad, kes on õpikäsituse lahtikirjutust lugenud, on olnud meeldivalt üllatunud, et kas tõesti Eesti koolis on võimalik selline asi. Samal ajal hinnanguliselt jällegi kuskil 30% Eesti koolides tegelikult on see õpikäsitus suures osas juba rakendunud. Nii et on strateegias välja toodud selgelt ka meetmeid, tegevusi, kuidas eesmärki saavutada. Ja kogu see saavutamine on tegelikult kinni meis enestes, kõigis meis siin selles saalis, kes me peaksime siis endale kordama igal hommikul, eriti kui on päikseline hommik, seda toredat lauset, et studeo ergo sum, mida ma soovitaksin siin viibijal kõigil endale praegu korrata. Nii et studeo ergo sum. Aitäh. Nii, aitäh Helile, ära veel Heli istu. Ma usun, et võibolla on mõned põnevad küsimused veel, mida tahate kohe kindlasti küsida nüüd. Ja palun siin ees, Anne Villems. Vabandust, võtame mikrofoni siis. Paperi peal on nüüd, ma sain aru, eks ole 20 lehekülge olemas. Lühem versioon on ka olemas. Mis nüüd edasi saab? Ei, tegelikult lühemat versiooni ei olegi. Ma arvan, et see ongi lühike versioon. Et lihtsalt strateegias on sisse juhatus ja kõik sellised vahvad asjad, mis ikka strateegias on. Mis edasi saab? No edasi on pall hetkel ministeeriumi käes. Mis tähendab seda, et ministeerium valmistab ette rakendusplaani ja rakendusplaan peab olema valmis. Janar Holm siin mulle ütles, et kas 7. mai, ilmselt ja aprillis ei saa olla. Ja selle järel hakatakse välja töötama valdkondlike programme. Valdkondlikud programmid on siis üldharidusprogramm, kõrgharidusprogramm, täiskasvanu haridusprogramm, üks programm oli veel, noorteprogramm. Ja nendesse programmidesse peavad siis programmide koostajad kirjutama sisse juba konkreetseid tegevusi aastate lõikes, mida strateegias tootud eesmärkide saavutamiseks nendes valdkondades tehakse. Ja paralleelselt on siis ministeerium otsustanud Euroopa tõukefondide rahade raames teha sihtsuunitlusega programme, millest siis üks on see sama digipöörde programm, eraldi on õpetajate täienduskoolituse programm. Nii et selles mõttes mina ütleks üle, et tegelikult põhitöö on ees veel. Et me oleme nüüd kokku leppinud, me teame, mis suunas me liikuda tahame ja selles mõttes me seal juhtkomitees olime ka üsna realistid, et ega siis see, kui me nüüd paperi valmis tegime, ei tähendab, et midagi muutuma hakkab. Ja siis me üsna ennast salgavalt pakkusime ministeeriumile välja, et juhtkomitee baasil võiks panna kokku sellise seire komissioni, mis siis praegu vähemalt vist loodud veel ei ole, aga nõusolekuid on juba küsitud. Ehk siis mõte on just selles, et oleks nii-öelda ikkagi valdkondade ülene kogu, kes jälgib nende teemade realiseerumist siis valdkondlikes programmides, sest et ega selle vastu ei saa, et ministeerium ikkagi töötab valdkonna põhiselt ja igal osakonnal oma vastutusvaldkond, millega nad tegelevad. Et sellist paradigmaatilist muutust ei ole võimalik üle teha. Nii et selline seire kogu on moodustamisel
ütleme siis nõnda, ja meie ülesanne on siis ka nende programmide koostamisel sõrmega järge ajada, et kas meie hinnangul on ikkagi need olulised tegevused sinna sisse saanud või mitte. Aga selge on ka see, et üks asi on ikkagi paber, sest me teeme ju programmid ka paperil ja ellu viima hakkavad need inimesed. Et minu arvates kõige olulisem on see, et me peame seda, neid ideid või neid sõnumeid enda omadeks. Et me ütleme, et nii on vaja. Et Eestis veel eriti, kus iga inimesi on vähe, see sama sõnum, et iga inimene on tähtis ja iga inimese õppimine on oluline. Et see on tajumine, mis peab muutuma meil nii-öelda hoiakuks, elufilosoofiaks ja ma arvan küll, et igal hommikul võiksime üles ärgata naeratus suul ja mõelda enda, mis et huvitav, mida põnevat ma täna juurde õpin. Et see oleks meile kõigile kasulik. Enne kui ma annan veel sinna sõna, mul tekis endal siit samast kohe väga selline kiuslik küsimus kohe juurde. Et ma püüan mõelda auditooriumile ja sa rääkisid praegu väga ilusasti sellest, et mida juhtkomiteedeks edasi, mida ministeeriumideks edasi. Just kui võiks tekkida auditooriumil tunne, et las nad teevad, mina võin siin istuda. Ehk siis ja mina tahtsin alguses just nagu suunata inimesi mõtlema sellele, et mida meie saame teha täna homme ja mida me peame tegema järgmiste kuude jooksul, et päriselt need asjad ei jääks jälle niimoodi lihtsalt paperile, vaid et toimuksid muutused. Yeah. Kas sa oled õige inimene või peaks seda küsima kelleltki ministeeriumist, et mida need inimesed siin peaksid tegema kohe homme, et päriselt need muutused, ütleme siis koondnimetusega digipööre saaks teoks, reaalsuseks, mitte ainult koolis, mitte ainult ülikoolis, vaid ühiskonnas laiemalt? No ma kindlasti ei ole õige inimene küsida, et mida inimesed peaksid tegema selleks, et digipööre saaks teoks. Et ma arvan, see, mis on strateegias kirjas, on ikkagi väga kompleksne. Ja siis me peame juba digipöörde puhul täpsustama, et millist eesmärki me silmas peame. Et kui nüüd ma võtaksin kõnelda strateegia kui terviku kontekstis, siis ma jällegi arvan, et mitte üks tark või ka kaks või kolm tarka ei peaks ütlema siin viibijatele, et mida te peate tegema. Vaid kui te olete päri nende põhimõtetega ja nende eesmärkidega, siis on iga õppiva ja mõtleva inimese ülesanne mõelda välja, mida tema saab teha selleks. Ise asi on see, et kui on organisatsioon, kes peaks ise endale nii-öelda kokku leppima, mida ta ühe või teise eesmärgi saavutamiseks teha tahab, siis see organisatsioon peab selles kokku leppima. Mina arvan, et mida me küll oleme mõelnud strateegia väljatöötamisel, on see, et kuidas üldse viia inimesteni seda aru saama, et mis siis muutuma peaks. Ja kui tähelepanelikult lugeda, siis leiate sealt ühe eraldi punkti, mis on, ma täpselt ei mäleta, meede, mis vist kannab näiteks koostöö toetamine erinevate hariduse sidusrühmade vahel, mis üksiti näeb ette sellist meedet, et nimetagem siis missionärideks neid, kes käivad mööda maakondi ja võtavad kokku erinevatesse sihtrühmadesse kuuluvaid inimesi. Algselt sai see alguse sellest, et on oluline omavalitsus ja panna omavalitsus ja üldhariduskool omavahel suhtlema, et nad saaksid aru, millised on need eesmärgid, mille suunas nad ühiselt võiksid minna või milliseid muudatusi see üks või teine strateegiline meede seal tähendab. Et tegelikult tõde sünnib ja ka konkreetsed tegevuskavad sünnivad ikkagi siis, kui me hakkame erinevatel tasanditel, erinevates organisatsioonides neid eesmärke reflekteerima ise enda jaoks lahti seletama. Et mul ei ole ühte vastust. Aitäh! Iga üks mõtleb, kuidas ise tegutseda. Palun! Mul nagu paar küsimust. Esiteks, ma sain teist aru, et strateegi peaks ennem seda digipööret tulema. Aadake, mina olen sügavalt veendunud, et digipööre tuleb siis ka, kui isegi mitte mingit strateegiat ei ole. Absoluutselt kindel, et kui on mingi riik, kus näiteks tõukset gruppi ei ole, siis ikka tuleb see digipööre. Et sellega seoses
see ambitsioon, et digipööret nagu juhitakse kuidagi moodi, et see nagu tundub mulle sõike kahtlane. See on esiteks. Ja teiseks on kogu aeg nagu, kuna see strateegia on nagu hariduspoliitiline nagu selline dokument, siis minul kogu aeg, alati kui poliitikas öeldakse meie, siis mina ei saa aru, kes on meie. Ma saan aru, et see on teie, aga kus see meie siis on, sest minuga pole keegi rääkinud. Võibolla kõik ülejäänud on nagu teisel arvamusel, aga mina olen selle arvamus, minuga pole sellega kokku lepitud. Ja kuna see on hariduspoliitiline teema, siis kui te ütlesite, et noh, et Riigikogus on toetus ja poliitiline toetus, aga meil on ajutine valitsus aastaks ja kui on aasta pärast, kas see on jälle meie? Kas nendele siis on jälle meie? Ega ministeerium ei ole ju midagi muud kui poliitilise tahte elluviimise aparaat. Ei saa olla, et kahte poliitilist tahet, et üks on selle töögruppi poliitiline tahe ja teine on siis valijate poliitiline tahe. Mis seos on nüüd sellel strateegial tavalise valijaga, kes tegelikult selle hariduspoliitilise valiku valimistel teeb? Kas see, ja te nimetasite, et see on konsensus. Kus see konsensus oli? Kas konsensus oli gruppis või oli poliitiline konsensus parlamendis? Ja kui kõik neli parlamendi parteid olid poolt, teine jutt hoopis, siis on üks kõik, mis valitsus tuleb. Et see meie on siis järelikult, kui see valitsus muutub, siis on ka meie. Ja digipööre tuleb nii kui nii, kas strateegia on või ei ole. Ma olen selles surmkindel. Aitäh. No jah, digipööre ju ilmselt juba on toimunud siin, keegi ju väitis ja et ma kindlasti olen seda meelt, et digipööre ühel või teisel kujul paratamatus on. Küsimus on selles, et kuidas me digipöörde käigus toimunud muudatusi saame kõige paremini, kõige tõhusamalt ära kasutada õppeprotsessis. Et see on nii-öelda elukestva õppestrateegia teema, mitte digipööre iseeneses, et see ei ole kindlasti see teema. Teine küsimus, et kas on konsensuslik? Et see on, esiteks tahaks öelda seda, et ministeerium väga teadlikult või vähem on väga rõhutanud seda, et see elukestva õppestrateegia ei ole ministeeriumi strateegia. See on Eesti strateegia ja selle koostamisse olid kaasatud väga erinevad eksperdid väga erinevatest valdkondadest. Seal oli kaks, põhirühmas oli kaks ministeeriumi töötajat küll sees, aga ülejäänud inimesed olid siis erinevatest teistest valdkondadest. Ja et selles mõttes ta ei olnud nii-öelda poliitikute poolt otseselt tellimustöö. See, et minister Aaviksoo selle komisjonilt tellis, et noh, tellija mingil määral loomulikult mõjutab. Nüüd järgmine küsimus, et kas on konsensuslik? Ma pean tunnistama, et minu jaoks kõige positiivsem üllatus, kõige meeldivam üllatus kogu selles protsessis olid kohtumised ministeeriumidega pärast seda, kui strateegia oli enam-vähem kaante vahele saanud. Küsisime tagasisidet erinevatelt partneritelt. Me käisime mööda erinevaid ministeeriume ja käisime kultuurikomissionis. Kultuurikomissionis on teatavasti esindatud meil kõikide erakondade esindajad. Ja kui ma õigesti mäletan, et siis Jaak Allik oli see, kes ütles täpselt sitaati, kes ei olnud siis, see partei ei olnud tookord koalitsioonis, et nüüd ta on. Et tookord ta ütles siis, et see strateegia on apoliitiline dokument kuni ühe punktini. Ja see punkt puudutas riigigümnaasiumide rajamist, mis on tõesti sinna sisse kirjutatud praegu ühe tegevusena. Et kui seda punkti ei oleks, siis võiks öelda, et see dokument on apoliitiline. Ja kokkuvõttes vastuseks võin öelda seda, et jah, kõik poliitilised erakonnad on seda dokumenti sellisel kujul toetanud ja isegi ma arvan, sellest ei piisaks, et see sama küsimus, et minu käest ei ole keegi küsinud,
et siis on põhjust see strateegia võib-olla ette võtta ja läbi lugeda ja küsida endalt , et kas ma oleksin nõus või ei oleks ja kui te loete läbi ja ütlete , leiate , et mõne asjaga ei ole , et siis olge hea , andke teada . räägime läbi , ehk õnnestub ümber veenda . suurepärane , aitäh Heli Mattiisenile veel kord .